Mawê hefteyekê ye werzê duwê yê sala xwendinê li Herêma Kurdistanê dest pê kiriye. Sereray çendîn sozên hikûmeta herêmê bûne hêlana paşkeftê mûçeyê, lê ta niha sîstemê paşkeftkirina mûçê mamosta û fermanberan yê berdewam e. Ev e demekî de ku pêştir jî Wezîrê Perwerdê ragihandbû ku hemî amaje bo hindê diçin destpêka sala 2019 sîstemê paşkeftî nemînît. Lê wekî her car sozên hikûmeta herêmê nebûne kiryar û rewşa mamostayan jî ta niha baş nebûye. Ji ber ku gelek ji mamostayan kirêdar û qerdar in. Min bi xwe axivina berpirsekî ya heyl nav xwepêşandanê gote min, ez wehdê deme de heyva çar wê ve ev sihbe de xir nemînin. Wela yê mayin û zêdetir cêr lê hatîn. Bes ta radeyekî xelkê qani'e, xelke ma bi çê qani'e? Xelkeke ma hema ha bi qet yêt. Rastî neşên daxwaza mafê xwe bikin. Bi rastî her cihê axifti li erdekî hate girtin. Her cihê postekî naxwarê çê nabî tu baxvî. Bes çê dibî tu baxvî heke tu digel wa bî wa tu ştîwa ştîwa baxvî ştîwa neweya bêjî ştîwa direwa bikey tinê heve ye. Li meha Adara sala borî li seranserî Herêma Kurdistanê mamostayan xirbebûnên nerazîbûnê encam dan û hikûmeta herêmê neçar kir rêja paşkeftê mûçeyê kêm biket. Niha jî da mamostayên nerazî mawê heyvekî muletê didene hikûmetê da ku sîstemê paşkeftê pelweşînît. Berova jî mamosta dubare dê xwenîşandana encam den û boykota dewamê ken. Gelek bêrêzî beramberî mamosta dikin. Ev e bêrêzî ye. Kêmkirina mûçê wî neçê îcara xwe bidet û neşêt eyalê xwe dan ket hema hindek bêrêzî beramberî mamosta hema hindek. Daxwazê ji hikûmetê dikin bila şefaf û ron bikin bo me. Eger ne dê me ev sala jî li heyva Adarê wek mamosta dê me helwîstekê tund hebî dijî hikûmeta herêmê. Êdî bes e bêdengiya me li ser hikûmeta herêmê sozên xwe bi cih naînin. Her vê sozê ne vê sozê û ji qest bêdeng çi pêve nahêtin. Em jî ev ca daxwaz ji hikûmetê dikin destpêka sala 2019 ew kursê duyê dest pê kir. Evî kursî de mûçêt me diristahî bidine me û paşkeftî jî me maweyekî kêm bizivirîne ve eger ne dê me mamosta helwîstek hebî dijî hikûmeta Herêma Kurdistanê. Mamostayek jî dibêjît, Ferehemî mamostayan helwîstekê girtî hebît û bêhêvî nebin ji xwenîşandanan, ji ber ku xwenîşandanên sala borî encamên baş hebûn. Mesela ku xelk bête ser cadê vêtin yanî ev çimku Ev e daxwaza biçiktirîn mafê te ye. Yanî çawa tu newêrî heke bête ser cadê û ew bi xwe fişarekê bixine ser hikûmetê çi pê nevêt otomatîkî ev hikûmete dê êt û dê ratibi to çêket û me ezmûn jî ya digel hey xwepêşandanên par yê di adara 2018 berhem pê ve hat xwepêşandanên qutabiya ev êt nehatîne wergirtin berhem pê ve hat û eger vê gavê jî bên dê paşakewtê xwe jî zivirînin. Û dê berhem pê ve êt. Kes nebêjîtin xwe pîşandana çi pê ve naêt. Eger ta meha Adara dihatî sîstemê paşkeftkirina mûçeyê nehête hilweşandin, dê dubare mamosta hêne ser cadeyan û daxwaza mafê xwe ji hikûmeta herêmê ken ku mawê çar salan e hikûmet neyasayî mafê tevaya mamosta û fermanberan dixwt. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmaniyê Peyam, Dihok.